Tēnā kōrua. Tēnā kōrua. Pere, tēnā kōrua. Nau mai. Tēnā kōrua, whai wāhi mai kōrua ki a mātou. Um, Kōkōuri, he aha te tino tikanga? He kaupapa i whanake mai i te, i te kaupapa wānanga tito waiata ko Kōkōtea tērā. He kaupapa nā Kahurangi Hinewehi i whakapuaki mai. He wāhi hui tahi mā ngā wāhine Māori e whanake, e korikori ana i wā rātou, wā rātou pūkenga tito waiata i roto i te reo Māori, i te reo Māori tonu, ā, koia. Nō reira, ko te kōkō huri, ā, ka noho hei hoa haere mō te kōkōtea. Tē taea tētehi, mena kāore tētehi. Nō reira, i whanake mai tērā kaupapa. Nō reira, e tika ana me mihi tō tātou whaea, nē, me ngā tini kaupapa kua pahawa, kua tutuki i a ia i roto i ngā tau hei, hei ara mō ngā kaupapa pēnei nei, te kōkō uri. Nō reira, mā wai te kōkō uri? Mā tātou. Mā tātou, mā tātou tamariki, mā ngā reanga katoa. Koirā pea tētahi āhuatanga i kitea i te kaupapa nei, ko te mahi tahi o te tautōhito, te pakeke ki te, ki te rangatahi, ki te pī kātahi anō ka rere. Nō reira, koirā, koirā te, he kaupapa mā tātou. Mā te wānanga, nē? Na te ahi pērā ai, i te mea, um, kei reira ētahi Māori e mea ana, oh, ko te haere atu ki tētahi wānanga, haere i te mea haere ana ki tētahi wānanga, he haere ki tētahi hui nui iho nei, engari karangatia ana he wānanga. Engari ma te wānanga, he aha te hui nui ka puta i roto i te ao tito waiata? Ā, ki au nei, e kite ana i ngā hua o tēnei momo rautaki, tito waiata, waihanga waiata, ā, i roto tonu i te kotahitanga. Ā, ehara i te mea e tae noa mai ana, ā, ko ngā kaiwaiata, ā, hoi anō rā, ko ngā kaiwāwāhi pūoro, ā, ko ngā kaiwhakatangitangi pūoro anō hoki, ā, ka tuia hoki ko ngā mātanga reo, ana, e, e kounga ai ngā hua o te waiata, ā, ā, hoi anō, ā, ko tētahi o ngā auahatanga pea o tēnei kaupapa ko te āta kite i ngā hua. Ehara i te mea kua whakaritea tētahi waiata, ana, ā, ka kuhu atu ki te taiwhanga He mea puoro, tupu noa mai ā, te wā i taua noa. wā tonu. Koia. Ā, me tā mātou whakapono, ā, hei roto i tēnā ka kite anō i te kounga, ā, o ngā kaiwaiata, o ngā kaiwāwāhi, otirā, i ngā hua reka ka puta i tēnei mea te kotahitanga. Ā, engari me whai pukenga te tangata ka haere atu. See, ngā mea pēnei i au nei, nā, horekau e pūkenga, horekau e pūmanawa, ka noho noa iho nei, ka titiro ki tētahi atu mō te tūpono ka ara ake e rātou tētahi mea tino pai. Tae ka aurumia. Engari ko kōrua, i, i te mea te otinga ake, me whai tētahi kaiwhakauepe i te waka, ko te katoa rānei tērā e whakahaere, ā, whakahaere ana i te, i te waka kia puta, kia puāwai mai he hua, nē? Koinā te ātaahua o tēnei nā. Ā, nāna anō i whakakotahi mai i Ā, ngā ringaringa me ngā waewae o tēnei tinana e mōhiotia nei ko Kōkōuri, ā, ko te ata whātoro ki ngā reo waiata, ā, kei reira ki au nei te tūāpapa, ā, o ngā mahi waiata, i te mea, ko, ko tā te kaiwhakarongo he rongo i te reo e rere ana. Ko te mātanga reo anō hoki tētahi ka tau atu ki te hāpai, ā, ki te tuku kupu, puna whakaaro, ana ko te kaiwāwāhi kei a ia te kounga o te waiata. Kei te kounga o ana pūkenga, te kounga o ngā hua o te waiata tonu ka puta i a rātou. Ana, i ōna wā ko te kaiwāwāhi te kaiwhakariterite i ngā puoro, i ngā taki, nā reira he painga anō te tāpiri mai i ngā kaiwhakatangitangi puoro. Kei roto rā ko tētahi anō momo kounga, ehara i te mea nā te mihini anō ngā puoro i whakarite mai, engari he pai te rongo i te rere a te rakuraku tūturu nei ki roto i te waiata, ana, ko hua mai ko ēnei o ngā waiata. Nō reira, me mihi ki a koe, ana, i te mea, nāu anō ko ngā mea pēnei me Whirimako mā rā, me Naia mā rā, me Jordan with a Y. Engari Shay. No, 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 no. Whai kōrero raps, whai kōrero raps. Koinā te, i te mea koinei tana wānanga tuatahi, tērā o ngā nanakia rā, tēnā o tāua whanaunga rā, Shay. I ēnei momo wānanga i kitea te pitomata kei roto i a ia, kei a ia tēnā pūkenga nui. Mō te hangahanga. Mō te, mō te tuitui kupu nē, mō te koi o te whakaaro, jeez, kāore e pai nei te tangata rā. Nā reira, i ātaahua tonu te rongo anō i tōna reo, i ana anō a kaupapa ki roto i ana waiata, nā, ko ia anō hoki tētahi, e rua ana waiata i puta i tēnei wānanga kotahi. Āe. Ko tētahi o ngā kōrero rawe ki au i puta i a ia i tērā o ngā wānanga, ko te whakaputa i wana whakaaro ahakoa pēhea, nē, ko te, ko tana tāera, ā, whakaputa waiata ana ko te, ko te pao, ko te, ko te hip hop tētehi ahurea, ā, e kite ai, e rongo ai ngā, ngā wheako me ngā whakaaro o te hunga ā, e noho āhua i ētahi wā, e, e noho wehewehe ana i, i ō rātou ake marae, ana e noho ana i ngā tāone, ā, e kimi ana i te kura huna i roto i a rātou anō, e, e rapu ana i te mea ngaro i roto i a rātou anō. Arā, ko tāna, ana, ko tēnei tētahi ara mā roto i ngā mahi pao, me te whakatakoto i wana kupu, te tiki mai te kupu Pākehā me te kupu Māori, te whenumi i ngā reo e rua, e puta ai wana kare ā-roto me, me, me ōna whakaaro. He Koinā anō te ātaahua hua o tērā. te kotahitanga i te mea ka noho a Shay hei tuakana ki te momo pēnei i a Rei, tētahi o ngā kaipaao hou o te wā, o te nāianei. Ka noho tērā o ana pūkenga hei hoa haere mā, mā Rei, kua puta mai tētahi waiata anō. Ko Kings anō hoki tētahi i noho mai hei kaiwāwāhi, kaua noa hei kaipao i te mea arā noa atu ana pūkenga Ana, ka whakakotahi mai ēnā pūkenga katoa, ka puta ko ēnei waiata, āe, he, he, he momo rerekē, engari ki a au nei, ā, ko te auahatanga, ko te kounga kei roto i tērā rerekētanga. Engari koinei waiata, te ia o te wā. E kaha arumia ana, e kaha aronui ana ngā uri ehara i te Māori, te, te tauiwi e kōrerohia ake nei, ki ngā waiata reo Māori nei, ki ngā waiata hanga rerekē nei, engari he waiata reo Māori nei, kua, kua tino arumia. He pēhea nei ō kōrua whakaaro ki tērā? I te mea, kī mai koe, mā tātou. Tēnei Ko wai, kaupapa. Jā, tēnei kaupapa. Ko wai te tātou e kōrerohia ake nei? Mō te hunga e kaingākau ana ki te ako i te reo, mō te hunga i, i, i tupu mai i te reo Māori, mō te hunga kāre pea i tupu mai i te reo Māori. Nō reira, mō tātou, mō te hunga e pai ana ki wēnei mahi, e pai ana ki wēnei waiata, ā, āe, koirā, koirā pea. He pēhea, pēhea ō koroua whakaaro ki tērā tūwhai āhuaranga o te kaha huri aroaro mai o te taringa, ehara i te Māori, engari o ērā tāngata, ki ā tātou waiata reo Māori nei? Ko te, ko te pai o tēnei momo kaupapa, ehara i te mea, ā, ko te, he nui ngā ara, nē, he nui ngā ara e puta ai ngā momo waiata ki te ao. Ā, engari i ngā tau tata nei, kua kaha te whakapau werawera ki ngā mahi whakawhitiwhiti reo, nē, mai te reo Pākehā, ana kua waihanga kētia tētehi waiata, ana ka whakawhiti ki te reo Māori. Ana, ko tēnei momo kaupapa e whakakorikori ana i te, i te pukenga o te kaiwaiata, o te kaitito, ki te tito mai i tētahi waiata i roto kē i te reo Māori, me ngā whakaaro Māori, me ngā tikanga anō hoki. Ana, ko te kaupapa o te kōkōuri i noho hei whare ariā mō te, mō ngā waiata. Nō reira, koira pea tētahi, tētahi āhuatanga, tētahi āhuatanga motuhake o tēnei kaupapa hei hoatu, hei, hei āpiti pea ki te puna kua, kua, kua whakaritea kētia i ngā tau tata nei e kōrero ana mō Waiata Anthems me ērā, ērā momo, he, he rawe, he rawe katoa ērā kaupapa. Engari ko te, ko te āpōpōtanga me whai whakaaro pea ki te ora o tō tātou reo, te ora o ā tātou tikanga, ā tātou mātauranga ā-iwi, ā, ka pēwhea tā tātou whakakorikori i ō tātou ake pukenga i te reo Kei tēnā, kei tēnā, kei tēnā, ngā tikanga, hurihuri i te, i te motu, me pēwhea tā tātou whakakotahi nei, ana i kōrero a Pere mō tēnei mea mō te kotahitanga, ā, mō te mahi tahi, koirā ki au nei ko te mātāpono matua o tēnei kaupapa. Tēnā koe. Pā, pātai whakamutunga, nā tētahi tangata tēnei pātai. Ā, kōkōtea, ka tahi. Whāia, ko kōkōuri. Tūtaru mai ko te aha. I te mea e mōhio ana tēnei wahine ki tētahi tangata, ko tana tamaiti, pai ki te waiata hei ko tāna. Nā taku māmā tēnā pātai. Nō reira, koko aha tuatoru mai. Wai tō taina. Kua wātea. Ai, kōrero ana mō taku tuahine. Te kōkō ki kō. He hana kōkō rānei. Nō reira, kua wā, e, e, me, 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 mea tonu, e wātea ana. Ko wātea te koko nā. Kāre he kupu, kāre he ao. Moe he ao te whakautu. Ok, mārama. Tēnā kōrua i ā tātou kōrero. Engari mihi ana ki te kaupapa. Te reo, mai mai mai, te reo, mai mai mai, ko tātou tēnei e whakanui ana i te kaupapa o Koukouri. Hana, Pere, tēnā kōrua. Tēnā koe.